Аҟәа дууп, Аҟәа ԥшӡоуп, амшын ахықәаҿ иара шьҭоуп. Ҳа ҳҭнықалақь ԥшӡа иазыркхьеит ажәеинраалақәа, иазырҳәахьеит ашәақәа, иахьагьы ишәаҳәоит. 2500 шықәса инареиҳаны изхыҵуа ҳа ҳҭнықалақь ԥшӡа иахьа иамшуп. Ари аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ишәымоуп алшара зегьы аҳҭнықалақь аҿы иҟоу аныҳәатә концерт аҭааразы. Ҳаҳҭнықалақь иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылагаанӡа Аҟәа ақалақь анапхгареи асасцәеи Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аҟәа ақалақь амш азгәаҭаразы Аԥсны иааны иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Имҩаԥысуеит Аҟәа ақалақьи Самара ақалақьтә округи рыбжьара адәныҟа економикатәи жәларбжьаратәи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра. Аныҳәа иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Иара иҳәеит, ижәытәӡатәиу ақалақь амш аныҳәа азгәаҭара Самара ақалақьтә округи Аҟәа ақалақьи рнапы зҵарыҩраны иҟоу жәларбжьаратәи адәныҟатәи еизыҟазаашьақәа рзы аиқәшаҳаҭра амҩа ҿыц шырзаанартуа. Дорогие гости нашей столицы из городов побратимов и партнёров, в этот особенный день для нас большая честь принимать вас у себя. Подписание соглашения о сотрудничестве между Сухумом и Самарой — это не просто формальная процедура. Это прочный мост сотрудничества, который мы возводим сегодня между берегами Чёрного моря и Великой Волги. Мост дружбы, взаимопонимания и общих интересов. Мы ценим, что именно в эти дни вы нашли возможность приехать в Сухум, чтобы придать новый импульс нашим отношениям. Ваше присутствие здесь, на земле Древней Абхазии, лучшая иллюстрация искренности наших намерений и значимости этого партнёрства. От всей души благодарю все делегации, прибывшие на празднование Дня города. Пусть наши города процветают. Самара ақалақьтә округ ахада Иван Носков иқәгылараҿы иҳәеит аԥсуа жәлари дареи еидызкыло шырацәоу, ҳара аԥхьаҟатәи ҳусеицура аҳәаақәа рыҽҭырҭбаалоит, Аԥсны знык иадамхаргьы, иаҭаахьоу даҽазнык ахынҳәра иҭаххоит, аԥшӡара адагьы еиҳарак ухызхуа ауаа роуп, иҳәеит Иван Носков. Я каждый раз, приезжая к вам, вижу, насколько меняется жизнь, насколько меняется город, как идёт развитие. И с большим удовольствием за этим наблюдаю, и очень хочется поучаствовать в жизни, развитии, становлении такой замечательной земли, такой земли, насыщенной историей, земли, насыщенной красотой и любовью. Анаҩс ииасын аиқәшаҳаҭра напаҵаҩрахь. Аҟәа ақалақьи Урыстәыла ақалақьқәа жәпаки аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа маҷымкәа ирыбжьоуп, уи алыҵшәақәа ыҟоуп, рҳәон аиԥылараҿы иқәгылоз. Соглашение подписано. Аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра ашьҭахь Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи Самара ақалақьтә округ ахада Иван Носкови аҳамҭақәа еимырдеит. Аҟәа ақалақьтә еизара ахантәаҩы Дмитри Осиа еизаз зегьы аҳҭнықалақь амш рыдныҳәало иазгәеиҭеит, ақалақь амш ныҳәазы ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра ахьымҩаԥысуа акыр шаҵанакуа. Иара убасгьы иҳәеит, ари амш аҳаҭыр азы аполитикатәи ауаажәларратәи аусзуҩ Сократ Џьынџьал ҳаҭыр зқәу Аҟәа ақалақь уаҩы ҳәа ахьӡ шихҵоу. За весомый вклад в национально-освободительное движение в Республике Абхазия, становление абхазской государственности и за вклад в развитие столицы присвоено звание «Почётный гражданин города Сухум» Джинджолия Сократу Рачовичу. Ҳаҳҭнықалақь Аҟәа аҭоурых иахҭнагахьоу рацәоуп, убас шакәугьы иара еснагь иӷәӷәа-ҟацаӡа ашьапы иқәгылан, иахьагьы ҿыц аиҭаира амҩа иануп ҳәа азгәеиҭеит ауаажәларратәи аполитикатәи аусзуҩы Сократ Џьынџьал иқәгылараҿы. Это волнующее событие. Нашему городу исполнилось 2500 лет. Подумать только. Каких только событий он не является свидетелем. Чего только здесь не было, кого только не было. Какие волны сюда накатывались, какое и мирное строительство было. И город и в крепость превращался, защищая себя и своё население. Много здесь было деятелей литературы, культуры, перечислить всех невозможно. Природа сюда людей манила, гостеприимство, всё то, что и сегодня продолжается. Сегодня, в наши дни, город, несмотря на то, что ему 2500 лет, переживает очередную молодость. Это мы все видим. С помощью Российской Федерации, наших друзей из регионов Российской Федерации, восстанавливается город после войны, украшается, да и вся страна. И мы, конечно, признательны, благодарны всем, кто прикладывает руку к этому величайшему для нас делу. Ирацәан адныҳәаларақәа, аҳамҭақәа, иқәгылоз иазгәарҭоз акакәын, аԥсуа жәлар рыуаҩышьеи реилкаареи ргәыразреи рыла зегьы ишрылукаауа. Ваша живописная столица имеет славную историю, яркую самобытную культуру, а также неповторимый колорит, чем и привлекает множество туристов со всех уголков Российской Федерации и зарубежья. Ваше гостеприимство, доброта оставляют неизгладимый след в сердцах всех, кому довелось хоть раз побывать в прекрасном городе Сухум. А ваше южное солнце не только согревает тело и радует душу, позволяя забыть обо всём. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, мира, добра. Пусть в ваших домах царит уют и тепло, а в сердцах любовь к родному городу. В Абхазию нельзя не влюбиться. Первый раз я здесь был давно очень, в 77-м году, подростком. Здесь недалеко есть ботанический сад, и там стояла громадная секвойя. И вот это вот детские впечатления, громадное-громадное дерево. Это что-то с чем-то, это пальма, это всё. Вот. Потом были уже работа, Юрий Михайлович Лужков, Сергей Васильевич Багапш закладывают капсулу, Дом Москвы, 2006 год. Потом 2014 год, Дом Москвы открывают. Дом Москвы работает, да, это символ нашей дружбы, символ. Прекрасный дом стоит в прекрасном городе, много мероприятий проходит. Я хочу сказать, что у нас общая история, у нас много-много общего. Хочу поздравить вас и всех жителей города с Днём города Сухум. И в первую очередь я хочу передать слова приветствия и поздравления от президента Южной Осетии Алана Эдуардовича Гаглоева. В такие дни мы понимаем, как тесно связаны наши народы. Мы братья, объединённые общей историей, уважением, взаимным уважением. И очень приятно за братьев. Приятно видеть, как живёт, как развивается Сухум, город с богатой историей, с яркой культурой. И дай Бог вам процветания. С праздником! Аофициалтә хәҭа ашьҭахь рнапы зҵаҩыз ашәҟәы Аҟәа ақалақь лшарас ианаҭо атәы дазааҭгылеит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Ҳазлацәажәаз аусқәа даара ирацәоуп, иара акультура аганахьала, аспорт аганахьала, амедицина аганахьала. Ҳгәы иҭоуп уахьынтәи арахь ааԥхьара аспециалистцәа, ҳара ҳаспециалистцәеи дареи аус еицырурц, насгьы аспортсменцәа ҳрылацәажәеит, ҳара ҳаспортсменцәа ҳашьҭлоит Самара, уахьынтәи аспортсменцәагьы арахь иааҳгалоит. Ара алагерқәа мҩаԥаҳгартә убыс ҳгәы иҭоуп, убри иахьа ҳнапы зҵаҳҩыз алшара рацәаны иҳанаҭоит ҳара ҳақалақьқәа реизыҟазаараҿы. Ҳа ҳҭнықалақь 2509 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аҟәа иқәынхо ауааԥсыра ақалақь амш рыдиныҳәалеит. Дызусҭазаалак ҳзы Аҟәа баша ҳҭнықалақьӡам. Ари Аԥсны агәеисырҭоуп, аҳәынҭқарра, ахьыԥшымра, ҳмилаҭ акзаара ирсимволуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҟны. 2500 шықәса иаҵанакуа аҭоурых иалагӡан Аҟәа ацивилизациақәа рырҿиареи реилаҳареи шьаҭас иаман ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада. Ақалақь иахьагьы аизҳара амҩа иануп. Амҩадуқәа, ашҭақәа, апаркқәа еиҭадырҿыцуеит. Бадра Гәынба Аҟәа иаланхо ауааԥсыра ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аҭынчра, аизҳазыӷьара, ҳа ҳҭнықалақьи Аԥсни ирыхәо арҿиараҿы ақәҿиара ҿыцқәа. Иара убасгьы ҳаҳҭнықалақь ауааԥсыра ирыдиныҳәалеит Жәлар Реизара еиҳабы Лаша Ашәба, акыр иаԥсоу Аҟәаа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала ишәыдысныҳәалоит Аҟәа ақалақь амш, ҳҳәынҭқарра аҳҭнықалақь аныҳәамш. Ҳара ибзиан иаадыруеит зқьнашықәсқәа раамҭақәа рышьҭамҭа ззанрыжьыз, ажәытәра еиқәырханы иаазго, аамҭақәа ирыҵамхо ақалақь Аҟәа ҳтәыла аҭоурых аҟны еснагь инанагӡо ароль. Ҷыдала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит 1992–1993-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра иааннажьыз ааха ашьҭахь Аҟәа аԥсҭазаара азырхынҳәра аиҭашьақәыргылара иалахәыз зегьы. Иара убас иахьагьы ҳаҳҭнықалақь аԥшӡара еихаҳауа асоциалтә-економикатә проектқәа рырҿиара рынагӡареи зџьабаа аду ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Тарас Шамба ихьӡ зху Аҟәатәи апарк аҿы имҩаԥысуеит ахәыҷқәа рзы ирлахҿыху аусмҩаԥгатә. Асахьаҭыхрақәа, ирылоу рҟазара ахьаадырԥшуа, ашәаҳәара, акәашара, ҳахәыҷқәа раамҭа ахьырхырго уҳәа, иахьа араҟа аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аҟәша ақалақьтә хәыҷбаҳчақәа рааӡамҭацәа алархәны имҩаԥыргеит аныҳәатә концерт. Араҟа ахәыҷқәа кәашон, ишәаҳәон, убарҭқәа инарҷыданы еиҿкаан еиуеиԥшымыз арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Шьоукы асахьа ҭырхуазар, даҽа шьоукы ацәыргақәҵа иахәаԥшуан. Араҟа ицәырган ахәыҷбаҳчақәа иртәу аҭыхымҭақәа реиԥш арҿиаратә ҵараиурҭақәа рҿы иҭыхызгьы. Ҳақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи аныҳәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Иазгәарҭон иҟоу аихьӡарақәа убаратәы ишыҟоу. Аҟәа ақалақь иқәынхо ажәлар зегьы иахьа ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ишьахәу амш. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп зегьы раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, аманшәалара, ишәзлааит, икакаҷлааит ҳАԥсынра. Иазеиӷьасшьоит аизҳара, аԥшӡара, аманшәалара, абзиабара, ақалақь абзиабара, аҳәынҭқарра абзиабара, убри ҳалааӡаны ҳҽыҟаҳҵар ҳшыхәыҷу инаркны, нас раԥхьаҟагьы изызҳауа аҿар ирныԥшуеит, ҳәарада. Иахьатәи амш шәыдысныҳәалоит зегьы ҳақалақь аԥшӡара, ҳақалақь ахаара, иагымзааит ҳаԥсуара, ишәҭлааит, иазҳалааит. Иара знысыз амҩа мариаӡам, аибашьра дуӡӡа ахнагеит, ҳаԥсуара ҳагымзааит. Чтоб наш город процветал, чтоб детям было комфортно, хорошо, как они хотят и как мы хотим. В последнее время они более часто проводятся, чтобы ещё веселее нашим детям было. Как до войны наш Сухум. И танцы, дети могли пойти, выйти вечером, где-то время провести. Потихонечку меняется, конечно, но хотим, чтобы ещё процветал лучше наш любимый город. Аԥхьа аизҳара азеиӷьасшьоит, аҿиара бзиа, даара сгәы иахәеит иахьатәи апраздник имҩаԥыргаз. Иԥшӡоуп, ихаауп, игәазырҳагоуп, ҳхәыҷқәа ҳреигәырӷьоит, есышықәса иацырҵоит, уи убаратәы иҟоуп. Сара исԥылоит амра игылоу, аҵхи амши рызҟашо, есқьынагьы исхагылаз игәышьҭылган илашо, есқьынагьы исхагылаз игәышьҭылган илашо. Иарԥхо сымҩа амра шаша, ианыԥсалаз сашәаҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.